Mula saking gelitik gati Ketut Widanta alias Lelut Celulut. Krama uli Banjar Kayu Tulang Canggu, Kuta Utarané ené ngubuh kuluk nganti 20 ukud. Mih pala lioné. Lelut mula demen ngubuh kuluk uling ia enu cenik. Kulukné ento makejang ubuhina ulian manuduk di rurungé. Ia mula sesai nepuk kuluk ngeleb sing ada ngelahang uli taun 2000. Setiap wai kulukné ajaka menék montor sambilanga nyemak dedaran di réstoran di wilayah Canggu. Magilir kuluké maan jadwal ajaka pesu menék montor. Cara tamasya, jeg tenang gati kuluké menék montor, sing nyak tuun yén kondén tundéna tuun. Lelut ngorahang jenis kuluké mula elén-elén, ada kuluk lokal nganti kuluk ras. Perawatané ané sesai tuah vaksin, apang melah buluné, apang melah masih kulitné. Kadang banga masih ubat genit ajak vaksin rabies. Yén biaya perawatané, Lelut suba biasa mesuang pipis pedidi. Ada masih ané inget maang sumbangan. Biar ja ngelah kuluk liu, Lelut masih ngekoh ngemaang ka anak elén. Sing ikhlas. Tim Bali Express ngelaporang.